Promesanan na esnan ku a pèrdè un ser kerí. Nos a bebe na e mesun kopa di aflikshon, pero e tabata mesklá ku alegria i sosiegu i pas den Hesus. E ta hasi tur kos bon. Nos Tata Selestial no ta afligí i ta hasi e yunan di hende tristu gustosamente. Lus lo bini for di e skuridat aki, kual pa abo na algun momentu ta parse inkomprendibel. Señor a duna i Señor a kita. Bendishoná sea e nòmber di Señor. Job un, 21. Laga esaki ta e palabra di bo kurason. E nube di miserikòrdia ta zweef over di bo kabes, asta den e ora di mas skur. Tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Romanonan ocho, 28. Si bo wowonan por a wòrdu habrí, lo bo a mira bo Tata Selestial ta buig over di bo den amor. I si bo por a tende Su bos, e lo ta den tono di kompashon na bo, kende ta bentá bou ku sufrimentu i aflikshon. Para firme den Su forsa. Tin sosiegu pa bo. E siguiente ta skibí na un tata ku a pèrdè su úniko yu muhé. Esnan kende ta drumí den Hesus lo wòrdu yamá for di nan kas di prizòn na un inmortalidat glorioso. Ora nos amigunan bai den e graf, nan ta bunita pa nos. Por ta nos tata òf nos mama ku nos ta dera. Ora nan lanta bèk, nan plooinan tur a disparsé pero e figura ta einan. I nos konosé nan. Nos ke ta prepará pa enkontrá e kerido amigunan aki ora nan lanta den e mainta di resurekshon. Pone henter bo konfiansa den Hesus, nunka e lo no bai laga bo òf bandoná bo. Nos lo mira manera nos ta wòrdu mirá i wòrdu konosé manera nos ta konosí. Djis laga e pas di Kristu bini den bo alma. Ta fiel den bo konfiansa pasobra e ta fiel na su promesa. Pone bo man pober i nervioso den su man firme i lag'é tene bo i duna bo forsa, animá i konsolá bo. Dios a proveé un bálsam pa kada herida. Tin un bálsam den Gilead. Tin un dòkter ayanan. Buska Señor pa sabiduria den kada emergensia. Den kada prueba, supliká ku Hesus pa mustra bo un kaminda pa sali for di bo problemanan. E ora ei bo wowo lo wòrdu habrí pa mira e remedi i pa apliká esaki na bo kaso, e promesanan di sanashon ku a wòrdu grabá den Su Palabra. Den e manera aki e enemigu lo no haña niun lugá pa hiba bo den roumentu i inkredulidat, pero na lugá di esei lo bo tin fe i speransa i kurashi den Señor. Kiko nos mester sin un Salbador den e ora ku ta tèst e alma? Angelnan ku ta sirbiendo ta rondó di nos, dunando nos di bebe for di e awa di bida pa refreská nos almanan den e esenanan final di bida. Tin un promesa for di Esun ku ta e resurekshon i e bida, ku esnan ku ta drumí den Hesus, Kristu lo bini huntu kuné bèk for di e graf. E trompèt lo zona, e mortonan lo lanta bèk pa biba i no pa muri mas. E mainta eterno a yega pa nan, pasobra lo no tin ningun anochi den e stat di Dios. E promesa aki ta di bo. Bo por ta konsolá i konfia den Señor. Señor a mustra mi hopi bia ku hopi di e chikitunan lo wòrdu poné pa drumi un ratu promé ku e tempu di angustia. Nos lo kontra ku nan i rekonosé nan den e kortenan selestial. Pone bo konfiansa den Señor i no tene miedu. Nos speransanan di mas presioso hopi bia ta wòrdu dañá akinan. Nos ser kerínan ta wòrdu ranká for di nos dor di morto. Nos ta sera nan wowonan i ta hiba nan na e tumba, i ta pone nan drumi for di nos bista. Pero speransa ta sostené nos spiritu. Nos no ta separá pa semper. Nos lo kontra ku e ser kerínan ku ta drumí den Hesus. Nan lo bolbe bèk for di e pais di e enemigu. E Dunadó di bida ta biniendo. Kantidat grandi di angelnan santu ta kompañá E riba Su kaminda. E ta rementá e bandnan di morto, kibra e kadenanan di e tumba. E mortonan presioso ta bini padilanti den salú i bunitesa inmortal. E konsuelonan di e Skrituranan ta hopi grandi. Nan ta yen di konsolashon na esnan afligí, esnan ku a pèrdè un ser kerí, na esnan enfermo i esnan ku ta sufriendo. Mi ta parse di mira Hesus bisando na bo, Lènt riba mi, lènt duru, ami lo sostené bo. Mi brasa nunka lo faya bo. E lo ta fuerte pa sostené bo riba tur e lugánan brutu i difísil. Solamente hasi ami, Hesus, bo konfiansa i lo bo wòrdu guiá safe. i sostené firmemente. Sea kual sea bo sirkunstansianan, kon skur i misterioso e kamindanan di providensia por ta, ounke kon e kaminda por ta dor di e awanan profundo, i pruebanan i pèrdidanan di ser kerínan por afligí bo bes tras bes, e siguransia te ainda ta bin, Tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, Romanonan ocho 28. Nos simpatia ta bai na tur esnan ku a pèrdè un ser kerí. Nos ta ekstendé nos simpatia na e muchanan i miembronan di e famia kende a wòrdu afektá severamente di e manera aki, pero nos lo mustra bo na Hesus komo bo úniko speransa i konsolashon.